ดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเพราะว่าหลายท่านมีภารกิจทำงานอยู่ด้วยต้องพบลูกค้าด้วยต้องขอบคุณมากที่สละเวลามาในช่วง Constructionist Lifelong Learning นักเรียนรู้ตลอดชีวิต And thank you very much for your time. Speaker ผู้ที่จะมา reflect บทเรียนรู้ We have three main speakers today who would reflect for us. First one ว่าน้องบอลนะคะคุณบอลค่ะเป็น VCheps น้องบอลนะคะ is the first generation VCheps ก็คุณบอลชื่อโปรบอลนะคะในนี้เขียนในโปรไฟล์เขียนว่าชื่อคุณพราธิตเกตเจริญกุลนะคะหรือโปรบอลค่ะเป็นศิษย์รุ่นแรกโครงการ VCheps ค่ะแล้วก็จากที่ทำงานโรงงานปิโตรเคมีมากว่า10 ปีก็ได้นำ working 10 years at a petrochemical factoryพัฒนาตนเองแล้วก็พัฒนาธุรกิจของตนเอง used learner center education ว่า learning by doing จากนักศึกษาสู่การเป็นพนักงานจนในที่สุดก้าวเข้าสู่เป็นเจ้าของกิจการคุณโปรบอลได้เลยค่ะ ครับสวัสดีครับก็คือเรื่องการ learning by doing นะครับก็เริ่มจากนะครับคือ learning by doing started from ใหม่ๆนะครับเราก็จะมีปัญหา I participated at the VCheps ช่วงแรกของพาร์ทการเรียนรู้ learning that theory จะเป็นการปูพื้นฐานเกี่ยวกับ the first part of VCheps was the basics about theory สิ่งที่เป็นปัญหากับผมคือเพราะว่าผมครับ so my problem was ส่วนใหญ่แล้ว I had a vocational education เรื่องนี้นะครับ and worked in factories I had trouble learning about theory มีช่วงพาร์ทหนึ่งที่การเรียนรู้ของ construction เนี่ยนะครับจะมีช่วงของ project base นะครับซึ่งตอนนั้นนะครับพี่เสมาก็ the issue was when Constructionism was talking about projects and project-based learning จากโรงงานนะครับคราวนี้ทางผู้ที่ควบคุมการสอนนะครับ and when project-based learning used equipment I had a problem when I had to choose equipment แล้วก็เลือกชิ้นที่ชอบมานะครับมาลื้อมาประกอบ so I had to choose equipment that I liked and take them apart and research about them read the manual and then connect them with the different theories มาเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องการคำนวณเรื่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับเราอ่านแมนนวล I would connect them with the physics behind it or the science behind it and English in manual เราอยากรู้อะไรเราก็เอาเทมเพลตนะครับไปเซิร์ชใน Google นะครับเราก็จะได้ข้อมูล the advice about research I got was that if I wanted to learn something I could use a template and search it in Google การที่เราได้ใช้วิชาช่างกลของเรานะครับแล้วก็มีความ I was very happy with that because I was using the knowledge I had from vocational education and putting it into practice so I was very happy with learning by doing and I just found out that that was actually called learning by doing เรียนรู้ในโรงเรียนนะครับไปฝึกงานที่โรงงานนะครับผมตอนนั้น so I took this theory from VCheps into my internship at factories when I was interning at a maintenance department of the factory ตัวเองคือหนึ่งเราเข้าไปในโรงงาน I had to adapt ตัวพี่เขาเองก็มีงานที่เขาต้องทำอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มคือการเรียนรู้คน My duty was first of all adapt to my colleagues ผมจะเข้าไปในโรงงานเนี่ยนะครับ so I asked Sema if I ให้คำปรึกษาผมว่า what should I do when I go to the factory his first advice was that I had to be able to communicate with my colleagues and be able to connect with them adapt to them so first of all the easiest thing was help them ช่วยส่งประแจช่วยจน little stuff like 2 เดือนนะครับที่เขา carry things and pass on things until they open up to me เรื่องการ and then they would
teach me about different things, like how to test the equipment, fix the equipment, and so I gained the knowledge. And so when I reflected on this, whenever we want something from someone, we have to be the giver first. ช่วยในแบ่งเบาภา Even ระ if we don't have experience or knowledge to give them, we could help unburden things from them. การช่วย And แบบ we would then become part of their circle. The little things from just like carrying things for them also gave me success. The second point was that good learning is from learning from experienced people. วิธีการทำงานต่างๆมันก็แตกต่างกับการที่เรามาใช้ในชีวิตจริงในโรงงาน So จริ things ง that I learned from VCheps was also different from what I actually put into practice. ตรงตามเวลาที่แผนต้องการนะครับ พอคราวนี้ Because นะครับ in real life and work life, things are very scheduled, and I have to do things on time according to the workplace. เราก็เหมือนกับว่าเริ่มไปทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ And so after a while working at the factory, I started my own business. My first business was a failure, and I had some debt. So I had to think about how to fix that debt. And so I moved into the เหมือนเดิมเลยครับคือ housing business. มองหาคนที่เขามีประสบการณ์ในการทำงานอยู่แล้วนะครับ And I had to find experienced people to teach me. ขอเรียนรู้จากเขาแต่คือเวลาเราเข้าไป I had to approach them and learn from them. But when I approached these experienced people, I didn't use the main goal as how to make money. But my goal was how could I be able to work with them. ที่เขาทำไม่ได้ So I had to give first. I had to volunteer to work for things they couldn't do, and then learn from them, learn how they work. So learn about if I wanted to sell this house, what are the processes? Because this industry, this business has involvement with various sectors. อย่างที่พี่เสมาบอกเลยครับว่าถ้าเรามีสกิลการเรียนรู้จากคนเรียนรู้คนเนี่ยนะครับ And which was like the advice PCMI gave me. If we have the skill of collaborating, learning from other people, we succeed. นักขายต้อง And พัฒนา so ตัวเอง today I'm still using the learning by doing and lifelong learning because the world is changing very fast. นักขายไม่ And being a seller, and we don't educate ourselves, we'd still be stuck behind and would not be able to move along with the world. Especially with social media, how things change very fast. I'd have to keep up with different models of how to sell, how to buy, and I can't stop being a lifelong learner. And with ขอความรู้จากเขาครับ learning by doing. And that's what I wanted to share. ฮัลโหลครับ ค่ะเดี๋ยวอยากจะถามอีกนิดนึงเผื่อจะได้ช่วยขยาย So I wanted to ask โปรบอลคิดว่าสิ่งที่เราดึงไปใช้ตลอดเส้นทางเนี่ยหลักสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่เราได้มาตั้งแต่ตอนที่เราเรียนตอนอยู่ในโครงการเนี่ยค่ะคืออะไรถ้า what is the 2-3 อย่างที่เราใช้อยู่ things ตลอด that you actually learn from lifelong learning that you use in your เรา life. อยากทำอะไรเราก็เริ่มต้นทำเลยครับพี่ The first one is if you want to do something, we just start. เกิดขึ้นนะครับ And second is that we learn from the mistakes that we encounter. เหมือนกับว่าตอนนั้นผมอยากเริ่มต้นงานขายอสังหา Like ผมก็ when I wanted to start selling houses, I started right away.
when problems arise, I would think about the possibilities of solving that problem and reach out to the people who would be able to teach me how to solve those อะไร problems. เราลงมือเลย แล้วเราก็จะเจอ So ปัญหาแน่ if you want to start something, you just start away and you still encounter problems. But yes, that is right. ถ้าทำอย่างนั้นแล้วถ้ามันมีปัญหาแล้วเราจะทำยังไงเราจะไม่กล้าถูกต้องไหมครับแต่พอเราผ่าน And what I learned from lifelong learning was that if I hadn't encountered this philosophy of lifelong learning, I will not be able to continue. If I meet any failures, I would just stop right away. But since I've learned this philosophy and practiced it a little, แล้วมันก็ทำให้เราไม่ I was กล้า able to overcome these problems. อย่างช่วงผมขายทรัพย์หลังแรกอะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องติดต่อประสานงานใครบ้าง When I started selling my first house, I did not know where to start. I didn't know who to contact first. Was it the bank or the land or the customer? เหมือนเชื่อมจุดถูกครับว่าอันนี้เราต้องไปหาใครอันนี้เราต้องไปหาใคร But เหมือน I เรามองภาพรวม reached out to someone who experienced, and then I had a general picture เกิดจาก of ที่ where เรา to ที่ start. เราฝึกมาจากหลักสูตรนี้ครับ And this was what we เกี่ยวกับ had to practice in the lifelong learning ปัญหาในห้องเรียน program. กับปัญหาในชีวิตจริง So question is, I want to compare the problems that you faced in the program and the problems you faced in real life. กับกระดานครับห้องเรียนคือมีแค่ So เรา the กับ problems in the classroom was very simple. It was just us, the pen, paper, and the blackboard. ถูกต้องไหมครับเรา And in the classroom, you just pass or not pass, แก้ไขได้ชีวิต and the problems are easy to fix. But in real ปัญ life, หามันไม่ได้มีแค่หน้าเดียวครับมันมีปัญหา the problems are more complex. เรื่องคนนะครับปัญหาเรื่อง There's การ problems ธุร with กิจ people, ปัญหาเรื่อง with business, เข้ามานะครับ and many other things. บางอย่างในห้องเรียนเราผิดพลาดได้ So there's room for failure in the classroom, ไม่สามารถผิดพลาดได้แล้วแก้ตัวได้ but นะครับ there's not much room for failure and fixing yourself in real life. There's more pressure in real life. ผมเข้าใจว่ามันมีคลาสที่เป็นเหมือนกันเราต้องทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันเหมือนหลายๆวิชา Like in a ที่ classroom, you'd have to multitask, work on many things. And I also felt pressured. But in real life, being in business, there's even more pressure. นักลงทุนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเวลา Because when investors ที่จะเอาแคชโฟลว์กลับไปเนี่ย need cash flow from me, there's more pressure that I feel than in the classroom. นี่จากประสบการณ์ของคุณบอลเนี่ยค่ะ So the question is from your experience. ถ้าเราไปมีส่วนร่วมในการออกแบบการศึกษาจะเป็นของรุ่นน้องในสถาบัน If we were to design the education in our juniors, ให้พร้อมสำหรับชีวิตในอนาคตซึ่งความเปลี่ยนแปลงมันจะยิ่งกว่าตอนนี้อีกเนาะ what advice would you give to the younger generation? มุมมองยังไงบ้างคะ สิ่งที่ผมอยากจะเซตถ้าเป็นผมนะครับก็จะเซตอัพ So วิ for ธี me, learn how to learn หรือการ I would set up a system learn how to learn. ที่เขาเวลาเขาอยากรู้อะไรก็ให้เขา I'd สา set มา up รถ an education system นะครับ that แต่ถ้า would เป็นหลักสูตร enable students to learn by themselves. ให้เขาเรียนรู้อันนี้แล้วจบ If we set up a curriculum that is very strict and structured of 1, 2, 3, 4 points, and then the points end in themselves, it's very hard for students to actually adapt in real life because the world changes a lot. And if we don't know how to learn, มันอยู่ยากมากนะครับ it's very difficult to live. It's very difficult to survive in the business. Learn how to learn ที่คุณบอลพูดถึงเนี่ยหมายถึงเรียนรู้ที่จะ
What รู้ is learn how to learn that you're ที่ speaking ไม่รู้ about? ว่าจะเริ่มยังไงใช่ไหมไม่ใช่ว่าให้ Does ตาม it ใจ mean that เรียนอะไรตามใจเขา you ใช่ learn how to figure out things that you don't know where to start from? กับสิ่งที่เราต้องทำงานมันคนละอย่างกัน Yes, because sometimes the things we like and the things that we have to work on are very different. Sometimes we have to งานโปรเจกต์หนึ่งแล้วเป็นสิ่งใหม่กับ receive เรา different responsibilities, เราก็ต้องหา new responsibilities that we are unfamiliar with. โปรเจกต์นี้ยังไงแล้วทำงาน We have to learn how to work with that and overcome those challenges. บางอย่างมันหา Sometimes these challenges หาไม่ได้ใน Google don't อย่างเงี้ย exist in the classroom or จากการเรียน don't exist on the internet. วิธีการเรียนรู้ด้วยตัวเราเองนะครับ So we have to learn how to learn by ถ้า ourselves. แบบคนทางฝั่งอีกแบบหนึ่งนะเขาก็จะมีความกังวลมากกว่าว่าเอ๊ะเราตามใจผู้เรียนเหร So ออย่างนี้ some แล้ว people มาตรฐาน from the teacher's side, การเรียนรู้ some might be ของ worried. ยังไงอันนี้ How do คุณบอล we มีความ keep คิ the ด standard ข้อ of กังวลนี้บ้างคะ education if ผม we ว่าเราวางหลัก set สูตร up ครอบได้ this structure like เป้า that? หมายของสถานศึกษาคืออะไร หน่วยกิจวิชาคืออะไร I บ้าง think the main problem, เราวาง main issue that เราวาง education แล้ว sector has to focus on is มาเชื่อมโยงในสิ่งที่นักเรียนชอบ focus on what the students want ถูกต้องไหมครับ and the อย่าง credit ว่าเป็น points, ตัว and then structure it around the student. วิชาภาษาอังกฤษ How do you connect one subject to different subjects, like how to connect it with English, calculus, mathematics? ท่อยังไงนะครับของไหลกลศาสตร์ของไหลมันไหลยังไง And ในท่อ then you could develop it further. เหมือนเราตั้งหลักถ้าเป็นภาษาธุรกิจคือเราตั้ง KPI ก่อนว่าเราต้อง So การ if it's in business lingo, อืม you ค่ะ could set up KPI, เราค่อยมา the key performance action plan index, มาทำ and then set up อย่างเงี้ย an action plan so that students can reach คือเชื่อมโยงระห these ว่าง goals. คือให้ของความสนใจแล้วก็การลงมือทำของผู้เรียนเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง So เชื่อมกับ actually integrate the interest of students into the curriculum, อันนี้ not คุณ ใช่ครับ ครูต่างเข้า forcing ใจ the curriculum onto the students. Is that correct? Yes, that's correct. เด็กเขาถึงจะมี Yes, I think that it's และการเรียนรู้ how it should be, so that students can learn the skills of how to survive and how to learn. ประมาณ2 นาทีนะคะ คุณบอล We have 2 minutes มีอะไร left. จะฝากสำหรับอาจจะเป็น Do you รุ่น have any other comments or คน advice ที่กำลังจะจบเข้ามาในเวทีชีวิตจริงๆบ้าง for people who are about to enter into real ต้ life? องยอมรับเลยครับว่าชีวิตของเราอะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรอะครับ มันก็ต้องเจอปัญหาอยู่แล้ว วันเนี้ย So แค่เราจะ first rule is to accept that you would meet problems. ต้องออกไปเจออยู่แล้วแต่คราว Just นี้ getting out of the house, problems would การ arrive. ใช้ชีวิตจริงเราก็อย่าไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องที่มันแย่ๆเยอะเกินไปนะครับ But we shouldn't focus on the negative side. We learn from the positive sides, the positive things that happen around us, so that we be happy. Like if you โรงงานที่มันไม่ต้อง end the education and have to start working, you might face unemployment, or we start with a low salary job. We shouldn't be comparing ourselves with other people. We just focus on our growth อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้ and our achievements. สักพักหนึ่งเราก็น่าจะมีโอกาสที่จะไปอีกเลเวลหนึ่งได้นะครับผม And be encouraged that we'd still grow and good things would happen. ของนักเรียนที่จบใหม่เขาจะมีความสุขนะครับ ค่ะเพราะตอนนี้อยู่ในสภาวะที่ยากขึ้นด้วยเนาะอยู่ในช่วงเศรษฐกิจ แบบนี้ด้วย The economical situation now is also very hard. Yes, like 2-3 ปีธุรกิจผม 2 years of COVID, นะครับธุรกิจผม my business actually grew ก็เราใช้หลักการเรื่องการที่ twofolds เราจะเรียนรู้ยังไงปรับกลยุทธ์ because ยังไง I used ให้เราอยู่ได้ในสภาวะ how to learn จากการเรียนรู้เนี่ยแหละครับ integrating into my business plan. เอามาใช้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับเราจะหาช่องการเรียนรู้ที่ได้ว่าเราจะไปต่อกับสิ่งที่มันแย่ยัง So ไงได้ I try to work around
the negative sides and adapt to อย่า it. ไปโฟกัสกับสิ่งที่มัน negative มากเกินไป I like ให้ how you said มองหาสิ่ง we ดีๆ shouldn't มันจะ focus เป็น on the กำลัง negative ให้เราไปต่อ sides ได้จาก so สิ่ง that ที่ we เรา are empowered to เล็ก move ๆ ใช่ on ไหมคะ in life. ใช่ครับอะไรที่เราโฟกัสสิ่งดีๆมีเล็กๆคือถ้านึกอะไรไม่ออกโอ้ย Yes, วันนี้ we should just focus on the positive, even if it's just little มันไม่มีอะไรดีเลย things. วันนั้นมันแย่มากก็คือดวงตาสองข้างอย่างน้อยยังทำให้เรามอง At least we have ต้นไม้ two eyes that we can ก็ see ดีแล้วครับ beautiful trees or the sky. โอเค ขอบคุณมากค่ะ คุณบอล Thank นะ you คะ very much, คุณบอล ตกผลึกเช้านี้ด้วย for กัน this wonderful ตอนนี้ reflection. ในห้องของเรามีคำถามนะคะ เพิ่มเติมอยาก So จะ if we have คุยกับ questions คุณบอล in the ว่า room, สามารถถามได้ now เล is ย your time to ask. ต้องบอกว่าให้รีบถามนะเท่าที่ทราบเดี๋ยวน้องบอลก็จะต้องมีภารกิจต่อเมื่อคืนลองโน้มน้าวแล้วอยู่ให้ครบถึ I งเที่ยง guess you have to น้องบอกว่า ask now because คุณบอล ถาม has อะ a ไร very ถาม tight schedule. ก็จะไปแล้ว Now is a great time, the great opportunity to do so. เมื่อกี้งั้นถ้าไม่มีใครถามพี่ถาม ก็คืออย่างนี้ เด็ด เมื่อกี้ที่เองบอกว่าแนะนำน้องว่าก็ให้ทำงานบริษัทไหนก่อนก็ได้ แล้วค่อยสเกลอัพขึ้นไป แล้วทำไมเองถึงออกจากโรงงานมาทำธุรกิจวะในเมื่อเองแนะนำให้น้องเข้าโรงงาน คือบางทีความชอบของคนไม่เหมือนกันครับพี่บางคนอาจจะเหมาะกับการทำงานโรงงานบางคนอาจจะเหมาะกับการออกมาทำธุรกิจส่วนตัวครับพี่ผมก็เริ่มต้นชีวิตจากการทำโรงงานไงครับพี่ก็ให้น้องไปอยู่โรงงานก่อน อย่างเงี้ยครับไปเรียนรู้ว่าเฮ้ยชีวิตที่เราต้องอยู่ในระเบียบต้องอยู่ใน KPI นะครับผมถ้าผมไม่เคยทำงานผมก็ไม่รู้ว่าผมจะออกมาตั้ง KPI ของธุรกิจผมยังไงแนวคิดขององค์กรเขาทำยังไงการมองภาพรวมธุรกิจทำยังไงอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่สามารถรู้เลยนะครับผมตอนที่ผมอยู่ในโรงงานผมก็เรียนรู้ว่าอ๋อ KPI เป็นอย่างนี้รูปแบบการบริหารองค์กรเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยครับก็เลยเอาปรับมาใช้กับธุรกิจตัวเองนะครับแล้วถ้าอย่างนั้นถ้าเองอยู่ไปนั้นถ้าอย่างนี้มันก็ดีสิถ้าอยู่ไปนานๆมันก็ยิ่ง KPI ใหญ่มันก็จะได้เงินเดือนเยอะอะไรเยอะแล้วทำไมถึงออกมาอย่างนี้ล่ะเพราะว่ามาแล้วสภาวะต่างๆมันถาโถมเข้ามาโอกาสที่เองจะเรียนรู้ช้าแล้วไม่ทันความเปลี่ยนแปลงมันก็มีอยู่ในโรงงานมันกินนิ่งๆอยู่แล้วอ่ะทำไมต้องออกมากินนิ่งคือพอผมรู้สึกว่าผมมีศักยภาพมากกว่าการอยู่โรงงานครับผมรู้สึกว่าศักยภาพในตัวผมที่ผมมีมันทำอะไรได้มากกว่าการที่เราอยู่ในโรงงานก็เลยมองว่าเฮ้ยเราก็ระหว่างที่ยังไม่ออกครับผมก็ลองทำธุรกิจข้างนอกควบคู่นะครับไปกับงานโรงงานจนเรารู้สึกว่าเราเอาเวลาข้างนอกไปเบียดเบียนงานมากเกินไปเราก็เลยตัดสินใจที่จะเดินออกมาเพราะว่างานปิโตรเคมีครับมันเป็นงานที่อันตรายนะครับถ้าสมองเราไม่ได้จดจ้องอยู่กับงานเวลาจะสตาร์ทอัพไลน์อัพไอโซเลตพวกนี้ถ้าเราทำอะไรผิดมันอันตรายกับเพื่อนร่วมงานอันตรายกับโรงงานอันตรายกับสิ่งที่เขาสร้างเรามาคือผมอยู่ I4 มาตลอดถ้าแพนเป็นอะไรก็แสดงว่าผมอะไรผมไปทำร้ายสถานที่ที่มีบุญคุณกับผมก็เลยบอกว่าเลือกที่แบบเอาตัวเองออกมาดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะสมองเราไม่ได้อยู่ในสิ่งนั้นแล้วอะไรเงี้ยครับเหมือนทำคู่ขนานแล้วก็ค่อยๆทำความรู้จักความต้องการของตัวเองแผนชีวิตตัวเองเป็นยังไงถูกไหมคะเท่าที่ฟังเมื่อกี้ใช่ครับก็ค่อยๆถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ I asked myself what did I want ค่ะเห็นอาจารย์สุชินเปิดไมค์เชิญค่ะวันนี้น่าสนใจนะครับผมคิดว่าสิ่งที่คุณบอกำลังบอกเราก็คือว่าเราต้องรู้จักปลดปล่อย I think this is a really interesting subject because we need to understand who we are because anywhere we are there would be issues ต้องถามพี่เนี่ยทำไม
พี่ก็ไม่ออกนะเขาไม่กล้า แต่ I ว่า believe that the reason he didn't leave the company was because he was not brave or had the courage to leave. มันมาพร้อมกับผมคิดว่ามันมาพร้อมกับความมั่นใจว่า Taking that risk comes with having a confidence to take the risk, ใช่ไหมครับ ใช่ครับ right? ไม่ใช่ Correct. ไม่ใช่กล้าบ้าบินไปเอาหัวไปชนกำแพงอย่างเดียวนี่ไม่ใช่แล้ว Of course, this is not recklessness. However, it is courage. มาอีกไหมเนี่ย Do you think you'll be returning to the company? ธุรกิจไปมันไปอีกสเกลอัพหนึ่งเลยครับ คือผมไม่ได้มองกลับไปเรื่องการกลับไปทำงานโรงงานหรือจะกลับไปเป็นลูก Right จ้าง now, my business is scaled up to another level, and I don't really think about coming back to a company, but more focused on improving my own business. วันหนึ่งอาจจะเลิกกิจการนี้ไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์ก็ได้ Some days you might expand your business into other areas of the economy as well. กล้าที่จะลองชีวิตใหม่ This courage to take new steps in your life, สู้กับปัญหาใดๆ as well as the tools to move forward and solve different issues, ที่น่าสนใจมากและมี is a really important thing to take away from this. Some people, the big issue is that some people do not have the courage or confidence to take the next step in their lives. SCG มั่นคงดีแล้ว อย่าไปเลยตายแน่อะไรพวกนี้นะเห็นไหมครับ มีคนดึงไว้เยอะมากเลย เพราะฉะนั้น learning by doing ในสิ่งแวดล้อมนั้น ก็ไม่มีพลังพอถูกไหมครับ ครับ เพราะ doing ก็จริงอะแต่ว่าดึงไว้อย่าไปโลกข้างนอกมันน่ากลัว Some people are swayed to stay in a company because they think that it is more safe เพราะฉะนั้นโอกาสในการเรียนรู้ being a company employee. So learning by doing is not the only aspect ปิด to take the next step. สภาพแวดล้อมที่ไม่ได้ส่งเสริมให้คนใช้ศักยภาพ Therefore, it is an environment which does not support the improvement of people ให้โอกาส to use their skill to the fullest. แก่คนจำพวกหนึ่ง ที่พร้อมจะก้าวไปสู่การเผชิญชีวิตใหม่ ถ้าโรงเรียนทั้งหลายปลูกฝังเรื่องเหล่านี้ไว้ในใจของเด็ก ผมคิดว่าน่าจะสนใจมากและมีตัวอย่างหนึ่งที่ลำปาง So now, if schools were to teach the student to become more confident, it would be really interesting. ในที่สุดก็ออกไปทำอสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันกับน้องบอลนี่แหละ Some people also leave the company to go outside and do real estate, บริการสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุซึ่งเป็น as well as ที่มีอนาคตดีมาก businesses for the elderlies, คนเข้าสู่ health related, เยอะมากแล้วก็อยากมีชีวิต because there's many elderlies around the world right now. มีหมอมีพยาบาลดูแลมีที่พักที่เอื้ออำนวย Nurses, สุขภาพ accommodations for people who are at the end of their lives. บทเรียนให้ผมฟังว่าสิ่งที่ Constructionism ให้เขามากที่สุดก็คือ The lesson I got from Constructionism the most ที่ is the attitude อย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีอะไรเป็นข้อจำกัดสำหรับชีวิตเราเลยจะก้าวไป that ได้ nothing should limit your life, ออกไปเถอะแล้วเราก็จะเห็นสิ่งใหม่ๆซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน and we should just take the next step and try the new things we want to try. พลังของการเรียนรู้ตลอดชีวิตในความ And this is the power of learning for your whole life, forever. ก้าวมาเพราะฉะนั้นไม่ว่า Thus, this has great value for everybody. กำเนิดพลังนี้ก็ดี หรือว่าโรงเรียนมัธยมของเอนจิเนียร์ท่านนี้นะที่ลำปางก็ดีล้วนแต่มีคุณูปการต่อประเทศทั้งนั้น เพราะว่าประเทศเราต้องการ entrepreneurs ถูกไหมและนวัตกรรม Our country needs entrepreneurs. ครับขอบคุณครับ ฟังอาจารย์สุชินแล้วครูตานึกถึงคุณพารณเคยตอบคำถามครูตาค่ะครูตาถามท่านว่า เพราะว่าท่านทำงานในสาย Rutukta thinks about Mr. Paron คุณครูลาออกไปบ้างท่านก็มัก that จะบอก some faculties would ครูลาออก leave คนหนึ่งก็ใจ and resign. ใจหล่นไปอยู่ที่ตะ
and whenever somebody resigns ถามคุณตา he'd ว่า feel คุณตารู้สึกยังไง bad แบบท้อแท้ใจไหมอะค่ะคุณตามีพูด she'd ประโยค feel หนึ่ง bad ว่า and ถ้า Mr. มี Paron คน would ทำ say ประเทศนะว่า that คนที่ออก what มา we're จาก doing โรง is for the เรีย country นรู้วิธีการเรียนรู้เนี่ยเขาก็ anybody who leaves สร้า us งสิ่ง who ต่าง have ๆ learned the ใน different ประเทศ processes and methods ใคร from เป็น us ผู้ประกอบการก็คือ would ก็ทำให้ประเทศเรา go into เจ other ริญเติบโต businesses ขึ้ and น อันนี้เป็นมุมม economies องของคุณ which ตาเนาะ would bring ก็ these คุณตาเลยได้เห็นถึง concepts โอ to กาส other แล้วก็ aspects of โอกา Thailand ส and become ที่ you know สร้าง spread คน สร้าง the เลย good things that เมื่ we อมี have คน คนหนึ่ง around ที่ แข็ Thailand งแกร่งนะคะ แล้วก็จริง ๆ เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่พวกเราช่วยกันสร้างประเทศก็เป็นไปได้ ไม่ใช่ and this could be a way แต่ for us ที่ to อยู่ที่ ที่ใดที่ improve our country ครับสำหรับผมเองแล้วเนี่ย instead ก็ of staying on one place ที่ขาดอย่างที่อาจารย์บอกแหละที่ไม่กล้าที่จะก้าวออกไปก็ I feel that I คิด am ว่าผมมี cowardly แก่นหรือมีกระบวน in การ some ที่ ways จะ like you ส said ร้าง successor ในบริบทต่างๆ อย่าง but I ก่อน feel หน้า that เองเนี่ยเริ่มจาก I ที่ do เราให้แรงบันดาลใจให้วิธีการ feel that แล้วเขาก็เอาไปต่อยอดในบริบทที่เขา I give inspiration and create a successor for the next generation such as Mr. Bon นะครับซึ่งตรงเนี้ย for some people who is แล้วก็คิดว่า confident and has the courage to take the next step กับอาชีวศึกษา and I feel awesome to ก็ต้องขอบคุณ do SCG this ที่ให้ผมได้ again and ทำตรงนี้ again ถ้าไม่ for the มี next SCG generation ผม to ก็บอกว่า to follow กำลังมาทำจุดนี้ก็ได้นี่ครับผมเลยไม่กล้าออกครับ and so I would like to thank อันนี้น่าจะ the group for giving me this opportunity อยากขายเพียงโฟหรือเคมีคอลสินค้าประเภทเคมีคอลทั้งหลายทำไมไม่ขาย new entrepreneur ให้แก่ประเทศบ้าง ไม่เสียอะไรเลยนะ ไม่เสียอะไรเลย ผลิตคน we would lose nothing from producing new entrepreneurs to create businesses even if it not even if it is not something in their profession ที่จะปล่อยพนักงานดีๆออกไป แต่ว่าถ้า entrepreneur คือสินค้าหนึ่งของโรงงานทันสมัย let's say entrepreneur is an asset of a new company this would be really interesting น่าสนใจมากนะคะ ก็นี่น่าจะเป็นการ transition สู่ผู้ที่จะมาแชร์ reflection หยดน้ำกับเราคนที่สองนะคะก็ครู this would ตา be a transition into the แต่ว่าหลัง second จากที่ได้ speaker พบพี่เสมาเป็นครั้ง in แร this ก segment นะคะก็พี่เสมาภูลเวชนะคะ ก็จาก SCG Chemicals ค่ะในโปรไฟล์พี่เสมาเนี่ยเราเป็นเส้นทางการเรียนรู้ที่ Mr. Sema แบบอยู่ในสายเลือดเลยนะคะ SCG ทั้ง Chemicals เทคนิคที่ไม่มีความ from มั่นใจใน technical engineering ถูกพัฒนาจากองค์กรที่เชื่อว่าคนคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดขององค์กรเนี่ยจนปัจจุบันก็ believes that people บุกเบิกการเรียนรู้ในอาชีวะ are the most important asset of a เป็น company ที่น่ารักของน้องๆ and also ในสายอาชีวะนะคะโครงการ a great หลายๆโครงการที่เป็นทวิภาคีนะคะวันนี้พี่เสมาจะมาแชร์ในเรื่องจากโรงงานสู่อาชี great วศึกษา person to his ขั้น younger ตอนการ colleagues ศึกษาไทยเชิญพี่เสมาเลยค่ะ ครับ welcome Mr. Sema ขอบคุณครับ ก็ผมคงพูดเชื่อมโยงจากที่น้องบอลได้เกริ่นไว้เมื่อครู่นะครับ so from Mr. Bon ขึ้นนิดนึงตอนนี้เนี่ยผมพยายามจะเอาโอเคมาแล้วผมขออนุญาต I would begin สกรีนนิดนึงนะครับผมแชร์เห็นหน้าจอผมไหมเอ่ยเห็นหน้าจอผมไหมครับมาแล้วค่ะพี่เส โอเคครับก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดเรื่องของ Okay. Constructionism นะครับจาก Today I'm going to be talking about constructionism from companies to schools การคุยกับผมวันนี้นะผมจะมีประมาณ3ประเด็นหลักๆว่าสิ่งที่ผมเดินผ่านมาในชีวิตตั้ง There แต่ are three key main points that I took away from the journey in my life which ในวัยเด็กของผมเนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างยากจนนะครับ first thing first จ้างนะครับทำงานทุกอย่างขุดมัน I came from a not so fortunate family which I need to do different jobs since a young age ทำให้เร็วที่สุดผมก็เลยตัดสินใจมาเรียน so I believe that trying to get a job as fast as possible is the best way to solve this issue ที่จะก้าวข้ามสิ่งที่ผมมีปัญหาอยู่นะครับก็คือความไม่มี however at that time ผมยังไม่มีบ้าน
I would only think about the first problem to do a job, but I didn't have the abilities to study or learn by myself. Now I have the opportunity to go into the SCG company, and I found that this company gives opportunity to the people who, such as me, who have less fortunate backgrounds. And from that, I would give away my knowledge to the younger generations. Not only do I have the inspirations to do something, I also use the company as a platform to learn. More than that, I would also participate in helping education. Right now, 70% of the workforce is from Ashiva education. So I think that giving them the ability to learn, like Mr. Bond, would be extremely valuable. Now I would emphasize on improving education the most. I took what I was uncomfortable, which is learning by memorizing, which I didn't understand and I was not a fan of. And I was really emphasized by others that a diploma would be the most important thing. However, I didn't have that, the required diploma. However, I was able to learn the important things, the actual important things, which is the friendships, engineering, and the connections I got. And in SCG company, I used it as a platform for me to learn the company. I did not learn the difficult things from memorizing. However, I learned it from questioning people or learning from people who are experienced and other connections as well. I finally concluded that the lessons that I got from the company. In the petroleum company, there are a lot of aspects and things that is extremely difficult and are not found in the schools. And many people who are study from textbooks are not able to operate in these companies. In companies, there are so many complex things which makes the students unable to, do what they would do or have any idea what to do. So I actually felt that I was really confused in the beginning. So I would take this issue to Mr. Pauron. And he said that the people who have no idea what to do should learn by doing. And these things would be predicted to be very big in the future, and he actually predicted what would happen right now. And for me, I believe that learning all my life had made it possible for me to do the things I do right now.
from Mr. Paron's advice, I also took the time to improve myself. And I should also take what I learned and give it to others as well. So I thought, what is the main issues in a company? People who are graduates people who are graduates do not understand the difference between being an employee and a student, and they are not able to adapt from trying to get good grades to trying to complete jobs for a salary. Similarly, like putting fish into a different temperature of water, some fish would die and would be shocked. However, if we put them through a slower process of change by giving them instructions and directions, they would thus be much more suited or adapted to the new environment. Another issue is that the company would give jobs to the students. However, they do not give the instructions necessary or give the necessary understanding for the employees. For example, what about other operating machines? How would they learn without somebody to help them? So teaching them to fish is better than giving them the fish, like the metaphor. So we would need both soft skill and hard skill for So I think that this is the issue that happens is that, for example, they would eat food without being cooked, the different ingredients one at a time, instead of experiencing the deliciousness of something that has already been cooked into a menu. So finally, people should connect with the machines themselves instead of learning from somebody in a classroom. People usually think that it is a problem of theoretical skill. However, I believe that the skills they need are in front of them in the machines. So thus they would become like an eagle who would be able to hunt and do things effectively by themselves. So I would integrate this process into the new school, in the schools, technical schools. But learning from textbook is not enough because they never had that experience to understand practical work. Therefore, I would use the company as a place for learning by creating hands-on engagement and practical skills and finally we would reflect what they have done. Instead of being a teacher, we would be a facilitator and try to push them
to learn by themselves and to create lifelong learning inside of them. And we need to become role models which they could look up to and can take examples from them. From us, they will take examples from us as role models. Like Mr. Bond, who has now surpassed me. Now, finally, I would evaluate the stakeholders who would receive these new students. Are they satisfied with the new batch of engineers? And evaluate further from there. So I was offered a job for a certain company to upgrade the skill of some employees in my company. So can you do the things you do, creating the environment necessary for improvement? These companies would need to improve themselves by bringing in new machines or incorporating AIs, but people are not fast enough to adapt to these changes. So the teachers need to understand and go see the real work, practical work, to understand what the student needs to learn in order to be suitable in the new workforce or new environment. So now these jobs would take many years or many days to complete instead of completing it really quickly. So now in companies, there's many different aspects to improve. Therefore, there is a need for a clear goal. So teachers need a clear strategies in teaching and try to merge these two. And for me, I would try to merge these two aspects from the companies and the schools together. So it would be a win-win situation for two parties. So someone would ask why good workers are not teaching the following generation, but I believe that some people who are good at their jobs are not as great at teaching. And also they would not have the time to teach the new technology to the new batch of students or generation of workers to come. And the issue with schools is that some people would have good grades. However, their understanding is not very tight. And sometimes I would suggest this idea to some, but people would say that this is gonna take a long time, take too much time, and they want instant, effective work. However, I think to build people, for people to build jobs and create productive work is much more important than trying to fulfill metrics and money requirements. So in summary, we need to believe that by learning by doing is important and that it would give us lessons to take away from it and to believe in it. We need to think big. However, we can start small and slowly build experience to create the goals or realize the goals that we want. Now, we would create results instead of using words. In learning,
do not be in a hurry, because there would be always be a different situation and issues arise that would make people feel like giving up. However, I believe that you should not give up, because nothing is easy. And if you feel like giving up, you should also think about this man who's always been giving his all for so long for Constructionism. ตอนนี้ Thank you. ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนแบ็กกราวด์ก่อนเปิดเวทีเข้าสู่วงสนทนาได้เลยนะคะใครมีคำถามอยากเรียนรู้เพิ่มเติมหรือจะส่งคำถามเด็ดๆคืนให้พี่เสมาบ้าง อันนี้ก็เป็น จังหวะดีของพวกเราเชิญค่ะเชิญค่ะอาจารย์สุชิน ผมขออนุญาตนะฟังคุณเสมาพูดทีไรนี่ก็สนุกทุกทีนะค I รับ feel that every time I listen to Mr. Sema, it's very fun, always. But the photos is kind of depressing because Mr. Paron was struggling and holding a cane walking down. ในความเห็นผมนะต้องขอบคุณมากเลยที่คุณเสมาเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาการศึกษาอาชีวศึกษาให้มันมีความหมายมากยิ่งขึ้น I feel that I should thank Mr. Sema very much for trying to improve the education system, because the education system is extremely complex, as well as the industries, engineering industry. คนที่จะสอนนักศึกษาได้ในโรงงานก็ต้องเป็นคนงานมากฝีมือและต้อง I think that ได้รับการฝึกอบรมให้เป็นครู someone who could teach a person to do jobs in a certain industry needs to be an expert in that industry as well. ไม่ใช่ใครก็ได้ที่ทำงานมานานก็อย่างที่คุณเสมาว่าก็คือ So เก่งก็ไม่ได้หมายความว่าสอนเก่งนะ being a good worker is not the only thing needed for somebody to be a good teacher. ตามที่ต้องการในเวลารวดเร็วนี่เป็นเรื่องยากมากในขณะเดียวกันคนที่สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยสอน engineering เนี่ยนะส่วนหนึ่งก็จะเป็นนักวิจัยหรือ engineer มากฝีมือจากโรงงานเพราะฉะนั้นเวลาเขาสอนนี่จะมีแต่เรื่องจริงบวกกับทฤษฎีไม่ใช่มีแต่ทฤษฎีอย่างเดียว People in universities who are professors are usually experienced researchers or engineers which have both practical skills and theoretical skills, which are extremely important in becoming a good teacher to people who work in big engineering companies in the future. กับอาจารย์ในวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยมันเปิดเพราะการศึกษามันฟรีไงฮะเราจะปล่อยให้คนที่ไม่มีประสบการณ์จริงมาสอนนักศึกษาเนี่ยสอนแทบตายมันก็แทบจะไม่ได้ We cannot give the opportunity for people who do not have real life experiences to teach the university students, because no matter how hard they try, they would never be able to fulfill the jobs necessary without the practical skills or experience. ถูกลดทอนลงไปทั้งการที่นักศึกษาอยู่ในโรงงานและก็อยู่ในโรงเรียน Therefore, the newer generation would have less effective work capabilities and thus be less effective to the workforce. คุณมีหมดแล้วตั้งวิศวกรเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นมีคนที่เป็นพนักงานอาวุโสมีประสบการณ์เยอะรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับโรงงานแต่คุณไม่เคยส่งเขาไปสอนนักศึกษามั่งเลยเหรอ In companies, there are these experts who know so many things. In companies, they would know everything and be able to answer any question you ask about the company. But for some reason, they do not send these expert, experienced veterans into the education system. Why? โรงงานคุณก็ให้อาจารย์ที่เขามากฝีมือเนี่ยนะครับมาลองทำงานมั่งได้ไหมทำงานจริงเนี่ยนะได้ไหมเขาจะได้เก็ตไอเดียว่าโลกความเป็นจริงมันคืออะไรกันแน่ In the same sense, the
experts in the universities do not have real life experiences in big industry companies. Thus, there is no connection between the education system and the companies, the industries. So the connection is necessary to create a balance for the industry and education system. ในกลุ่มนักศึกษาที่คุณเสมาดูแลอยู่เช่นเรียกอะไรโปรเจกต์ที่เคยไปดูที่ระยองวิไลอาชีวะส่งนักศึกษามาเรียนในโรงงานเนี่ยนะก็นั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นได้นะครับมันก็จะเห็นผล We could begin with a project in Rayong for the students under Mr. Sema which has come to study practical skills in the company, and they would understand the different cultures of a company and to understand these nuances. สถานศึกษานักเลยเพราะเขาไม่ใช่ทำหน้าที่สอนอย่างเดียวนั่นนะทั้งบริหารทั้งประกันคุณภาพทั้งหลายสารพัดเหน็ดเหนื่อยไปตามๆกันแต่ผลมันไม่ได้เนี่ยI believe that we shouldn't blame the education fully, however, because they have a lot of things to take care of, many responsibilities, but it is bad that they do not have the results, producing results desirable. And I'm very grateful for Mr. Sema, who is extremely serious with this issue and trying to improve the situation. ที่ปรึกษาทางด้าน Constructionism ของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะคุณลูกตามีคำถามหนึ่งอันนี้อยากเรียนรู้จากพี่เสมาค่ะอันนี้ไม่ใช่คำถามหน้าม้านะมันเป็นโปรเจกต์ที่ทำอยู่จริงๆเป็นคุณลูกตาฟังพี่เสมาแล้วนึกถึงโปรเจกต์ที่ตอนนี้อาจารย์ประดิษฐ์พอดีอาจารย์อยู่ในห้องกับเราด้วยนะคะได้กรุณาแนะนำคุณลูกตาตอนนี้เลยได้ทำงานก็คือเป็นโปรเจกต์ของทททค่ะแล้วก็ที่ว่าน่าสนใจก็คือเราพัฒนาโครงการที่เรียกว่าชาวบ้านที่เป็นอยู่ในพื้นที่ทำพื้นที่ตัวเองเป็นที่ท่องเที่ยวเนี่ยค่ะอยากทำให้ประสบการณ์ท่องเที่ยวแบบนั้นเนี่ยมันมีความ I want to create education traveling and integrate with the sign and stuff. When we're traveling into the community and we have a tourist guide, a team of tourist guide who have experience on doing those kind of activities. Everyone were interested in because like they're kind of expert on designing the program. Like, it's just like the place that we went for traveling, and they have like a pit stop for us to stop by and translate and like play on that activities. So to me, I think I'm on the same position with Kun Sema that we are too expert for doing this and connected and integrated into the theory. So I want to ask like which the point that you think that it make you think that you need to connect with the a normal knowledge, because you are as a person you are too expert in that type of knowledge already. So to me, like I understand that the factory that I have been working, I cannot just use the
technician instinct to work. I know that they need a certain type of knowledge. It's same as the tourist guide, that it's not just the way they work, that they bring the travel to each stop and then tell them what to do, but they have to make sure that they learn something from this place as well and improve the way they're presenting the activities and make it more interesting for other people. With the same goal that they want everything they have been doing more sustainable. So to me, like, if they were inspiring by something, you don't have to have a big goal, you don't have to have a big team, but you just find your inspiration. If you do, you can continue working on that. Yes, we have been trying to test our activity once, and they faced with some challenge. It's just like they have an instinct that they are a tour guide. So at a certain period, the certain point, they get back into the mindset of a tourism guide. So they realize that at some point they need to slow down themselves before telling people what to do or what it is. So this is interesting that they thought that they can improve their work and then be as a facilitator, just like the facilitator at school. I seen that Sema have been working in the factory, and I had an experience on working with people in this field as well. So when you have to bring the educational knowledge or an improvement into this certain place, the management team will concerned about how and concerned about the standard of it. And we try to bring the learning on the field and present it into the management and the board, but they refuse us to do because they still believe that lecturing or learning at the class is work better. So I want to know, what do you think about this type of situation? To me, I agree that if you change factory into the school, I also don't want my student to learn on doing, because there's some dangerous or thing that we need to prevent. But another thing that we can learn from the person who has a experience in some field of interested, like a person in the village who expert in something that we call the village expert. For example, like in the agricultural way, we can apply this type of action into the factory. Like we can break down to find the core
of the learning and bring it and apply it into the factory. Bring back the way we learn from them, bring back the way we find the answer. And for the student, I suggest them to have a good practice in the school. And in the factory we can allow them to do in the part that is not that dangerous or not the core of the process, because the core might, if the core fail, if the whole factory maybe fail, so we can just like looking for the smaller part and let them try. So to me, I think to me, we have to use this type of strategy to combine learning at the school and learning and the real factory together. And now we move into the third person, Mr. Sarayuth from TPC. At the time of crisis if we hold on together นะคะโอ้เสียงเพลงขึ้นมาในหัวเลยก็อยากให้คุณสรายุทธได้มาแชร์ค่ะเรื่องของการนำหลักการ soft skill นะคะในการเข้าใจเรียนรู้มาใช้กับผู้ใต้บังคับ He will present us about the soft skill and apply it into say hello from Vietnam. เห็นสไลด์ผมไหมครับเห็นค่ะชัดเจนค่ะโอเคครับขออนุญาตแชร์หัวข้อก็เหมือนอย่างที่อาจารย์ตุ๊กตาพูดนะครับจริงๆมันมาจากชื่อ My topic is actually just like what Tukta said, it just came from the song. So it's like at the time of crisis, if we hold together. First of all, I want to say hello to Dr. Sushin and Tukta and other constructionist community. And I'm glad to be part of it, and I will share my work experiences on the topic of at the time of crisis, if we hold on together. First of all, I introduce myself. My name is Sarayuth Vorapruekjaru, nickname Youth. I am a general director of a TPC Vina Plastic and Chemical Corporation Limited in Vietnam. It's a part of a Thai plastic and chemical. I am the first branch of student of TPC in 2019, and I have attended the constructionist class at the Lunsikalai. So I talk about the lifelong learning and how to apply with the situation of the COVID-19 in Vietnam. So like every day we need to find a goal and then follow it, and then analysis the goal. We need to examine what was happening, maybe change. We need the good communication every day, and
look after the stuff, the lore, the production line, the transportation line. So basically, like every single department in our business work real hard. What we get at the end of the day is like the collaboration and bring us to the success even we facing with the pandemic. So this is the result of after we've been working so hard together. As you can see that the result of it, we increase the margin of the profit more than we are expected, even like the top number one since we established the business. Like, and the staff have no connection with the COVID-19 at all because we concerned about the safety of the staff as a priority. As you can see, Vietnam can control the number of the early COVID very well, but after the Delta came, its affect people more and more. Number of the dead is increasing. They began to lock down, especially in the area that people infected with the disease. Event like last year, they believe that they can control the lockdown process. In Vietnam, comparing to Thailand, it's more strict. They will have a roads closed. They close every single place in those areas. When they got locked down, then no even car pass by day and night. When you infected, they didn't provide any health care for people that much. We need to look after ourselves. We kind of lack of the vaccination in the country. The supply of the vaccine is not enough. The supply and demand for our business is also slowed down because they have some infection in the business, in the factory, and then they have to shut the factory. So we are in the turning point that and come back to make a decision that are we going to stop doing our business or we will find this as the challenge. So we began to looking for more market, more customer in another country or another part of the country in Vietnam, because we believe that if we can continue our production line and continue our selling, we will still earning some budget to support our staff. We don't have to close and lock down our factory. We don't have to decrease the staff salary. Even we didn't know that how far this situation can go. And we also have an opportunity that find it as an opportunity that we can use the material to make the product.
we influence our worker to come and work together in the factory, live and stay together to make like a bubble seal. Because if the worker came to live with us in the factory, how can manage their family life? What we going to do if with their families and the other problem that left behind their life? So we began to start the journey by setting up the team, like the managing team, that how we going to run our business and our team. We become the director, team manager, HR team, and other part of the business to make go and make the strategy that how we going to move. And we went back to observe the fact or the challenge that we got. Some law, unclear law, unclear announcement from the government. Even within our company, we have many type of management teams. Some of them may be passive, some of them may be active. So until we come out with the thing that the more we comment, the more we need to rethink, because when we listening to some comment, we should deep down and listening to what they actually mean. What they actually worry about the situation, what is actually their problem. If we slow down enough and listen to what they actually need, we can finally find the real problem and we can fix it, hit to the right point. We come out with the many scenario that could be happening at this time. So we came out with the full operation, and this is how we run. So we bring a technical stuff, like every single person can have to stay within the family, like factory area with the bubble and seal to avoid the transportation problem, avoid that they went out and get the disease and bring back to the factory. So other than this, they have to work from home. One question that came up is like, can we actually make it work? How many staff are going to agree with this type of decision? And is it the law allow us to do? Because we also have like a worker union. So how we going to influence them and convince them to agree on this decision?
So at that time, there are 4 words that came up. I used myself as a standardized some part of it, like, well, I am ready to work if there is a work for me to do. So at the beginning, I tell the real situation into everyone and make them realize the fact that and how effective and how difficult we are facing right now. We need to indicate what is happening right now and tell them the truth and what's going to happen if we do nothing. And we give an example of our neighbor or the factory that don't have any budget to run anymore and need to be shut down. And we also tell them that if they agree to stay together with us, it might not be as convenient as they are staying home, but we will looking after them the best that we can do. We show them that we prepare this type of support for them and show them that we actually prepared it. And we also observe that do they lack of anything and do they have any problem. After doing this, they all agree that and see the same point with us and see that people have to we have to work together. This is the real situation. We might have to leave something behind, but we will earn something together. I wrote a lot of short notes to communicate with them. I cannot write in Vietnam, so I wrote in English and translated for them. And I also have the area for them to share their feeling, what they are feeling now, what is the inconvenience that they're facing right now, and appreciate their support, appreciate their cooperation. And make them realize that any of their problem that they give us the feedback, we will respond quickly and we won't ignore. When we have done this nearly completely, all of our stuff are ready to work. All of this that I'm talking is we are communicate to communication medium like a computer and Zoom. I don't even have a chance to go there and live with them in the factory. What my role is like, receive the feedback and then find and solve those with the aim of creating the atmosphere that contribute to their work. So to me that know, believe, feel, act is like a circle and combine together and become, finally we act for them so they can see that we actually appreciate of the response from them. So we began to manage
the place for them, like it may not as convenient as they think, but the best we can do, we use the pallet as a table, as the bed, and find them a bed sheet and stuff, and make them feel safer than they can believe. We make a partition for them. We try to find a good vaccine providing to them, just not only for them as a staff, but we also find a vaccination for their family as well. We have a good meal and have a special meal in some occasion when we have a like small event that we need to celebrate. We put like a heartful word, heartful sentence, a very careful sentence, send it to them, encourage them to, like, if they work hard, we will support them. If we have chance to went into the factory, we will have like a small activity together, small gift to make them more relaxed and present them with our success. For example, like the product that they provide, we have find a way to sell and increase our sale volume, so make them proud of what they have been produced. So we have been living like this for almost like 4 months. At the end, the last day after the 4 months of bubble and seals, we have like a mini party celebrate together. So this is the reason of the song of like, if we hold together, yeah, like we can become the success if we hold on together and work together. So to me, working with the heartful is very important. Anything that we can do, well, I actually believe in that if the worker and if the person in the happy life, they will have a happy work as well, and we will have a success in working. So finally, I would like to thank you, Mr. Pharoenkhun P, Ms. Pawana, and the DSIL, also Ms. Nalin, for this type of knowledge that I earned, and this is how I apply what of my experience into my real life work. It's a very warm, just like the lyric of the song. I feel a lot of the empathy all the time. It's like a core that more than like the way that we're going to across the crisis, and we come up with the product. Now we can have like 1 or 2 questions before we going for lunch. กำลังอิ่มใจ มุกตาจะงั้น ใคร ผมถามคุณยุทธหน่อยละกัน ก็ I เท่าที่ผมทราบว่าสิ่งที่คุณยุทธตอนแรกไม่ได้รู้รายละเอียดว่าคุณยุทธทำอะไรบ้างที่เวียดนาม I didn't know in the detail that what you are doing in Vietnam, and I realized that it's not easy things to do, but like
after you have done this successfully, you are the one that call Miss Pavana and say thank you to her. So to me, if that day you didn't have Miss Pavana and what she taught you, you're going to think that this situation will turn out like this. So to me, I believe that what I learned and how I be able to use those knowledge and apply into my real life, I'm very thankful for it. It's the tool that make me know that I use it at the right time, and it teach me how to connect with the people, how to communicate with people. I think everyone know the core of it, but like at the time that when we need to use that into the practice, we practice it differently. So to me, like it depends on the period of time that do you know that person you interact with, do you know them clearly, and did you use the correct way to communicate with them? So in my experience, I cannot use the same way to in communication with the same person. So one person, I can just like talk to them and tell them what to do. And another person, I might need to convince them in another way, and to the point that they understand what my intention is and do what I told you to do. Yeah, so basically it's just like how you apply those type of knowledge to the situation. And very thankful for that. Thankful for your answer. Just like everyone know, learning in classroom is about like 20-30%. We also have to bring those almost like 70% into practice, and we will have our style. I want to add on. I see that it's not about the empathy, but they also have a systematic way and communication way that you are working on. In detail, you also have like a short note and stuff. But to me, the power of it is based on the empathy. It's not just what we feel. It just we kind enough to listen and to work with others. I also, in my experience, I also has a person that I found is difficult in communication. To me, I know and I have a tools to manage with what happening in my mind. And after listening to you, I empower and fool with myself that it's a very warm and I get a good energy from you. Thank you. ชินเปิดไมค์ เปิด นะ กล้อง คะ เปิดไมค์ครับเปิดไมค์จ้ะ ผมเองเพลิดเพลินมากที่ได้ฟัง Listen to this one well and enjoyed it. I'm very thankful for you to indicate that in the crisis situation,
we use the co-creation ซึ่งเป็นเรื่องที่ tools. ทำใจเนาะ It is ใช้คำสั่งเด็ดขาดรัฐบาลใช้คำสั่ง difficult things to do and difficult thing to work during this crisis period. We don't have to like sometime during the crisis we can just like order them what to do and tell them what to do. For example, like in Thailand, we are the local person. When they order us to have a vaccination, we have to go and have a vaccine. ผลกระทบจากวัคซีนเนี่ยบางคนป่วยหนักมากเลยเนี่ย After that, we have someone that have an effect with the vaccination. But at the end of the day, there is no explanation or no sorry, no apologize for those trouble that we have been facing, and we don't have a voice for reflect. But co-creation in the factory during the crisis worked very well. ในระหว่างทางเนี่ยนะมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมเนาะแต่มีอะไรที่ So it's like there on the road they might be it seemed to be happy ending, but I want to know like on the way before the succeed, do you find with any challenge or any struggle? Of course, there's a lot of struggling. As I have been told about the law of Vietnam, which is updated day by day. For example, like one day they told us that we cannot let our transportation go to the place that we have designed. So because of no car allowed on the road, so we have to bring back problem and then fight and solve the problem together. We need to negotiate with them that no, we cannot just follow the rule because we are on the business. We have to do this to make a living. So when you ask like it's of course it's too difficult to negotiate because they are a government, they're the place. Sometimes we feel that we didn't have any support from the government because like any support or anything that we provide for our people is cost the company. Of course, during that time, we pay a lot to make the full support for them. Some part we may don't have to pay ourselves, but we need to negotiate for the support from the government. So I go step by step like this. So like today, if there's a person come to me saying that why you have a lot of payment during those days, I will answer them that it's not I didn't like carefully using or carefully pay, but it's just the price that I have to pay to make it work. มันมาด้วยกันแล้วเขาก็เห็นว่าการที่เราทำอย่างเงี้ยมันคือการตัดสินใจ So it's the way that we convince everyone to
make it work, especially after we see the profit or after the sale. We like the heart is like very full and we are really ready to fight together. เรื่องอบอุ่นหรอกแต่เรื่องที่ร้อนแล้วก็หนาวมากพี่ก็เรียกว่าต้องเรียกว่า Yeah, I agree with you that during that time they might not just only the warm situation, but they also have the hot and cold because you need to look after many people. Thank you for sharing those with us, and I'm sorry for the late for 15 minutes. พวกเรานะคะแล้วเดี๋ยวพบกันตอนบ่ายโมง15ค่ะ And see you again later at 1:15. Thank you.